Daniel ton. Daniel nyubinkpum. Daniel no odama narba turu. Koro Jehoiakim adi kora Juda hareta bintoro titala. Babylon koro Nebukadnezar kpo olatanala ka chobar bwejen Jerusalem de yoboela tana. Koro wigila opo Juda koro Jehoiakim ne. De palala ba akpa chik koro wi diala aneka Babylon hare ka chik ovok diabini. Bla ba de chik lala ayoga akpiga. Ate koro Nebukadnezar ngo Aspinas wa cho ukodem no monome nyabe ngo. Upo Israel kodem bonona bane ba lagba la taka Babylon. Ne banola bale numu njena derimitaba. Babini bonona baura krihia di de duwer. De do bambile hweli kumelba wa hweli. De do lem de won de no wa mun warane. De cheke ngo bawon etuma kodem. Ase Aspinas bagba Babylon tena ubol ne ochira. Babylon koro ngo ba teba kundi kwa ne sen wada nyotopribe wala donga. De ngo bagba wala benia turu. Ase mo baba etuma kodem bela. Nara ba ka leba li Juda diatena bini labane Daniel ni Hanania ni Mishael de Assyria. Babylon kodem no mwala teba sonfala. Daniel soni Beltesasa. Hanania soni Sadrak. Mishael soni Mesak. Ase Assyria ge soni Abednego. Koro kundi kwa ne sen wanwa bakode tebala. Daniel ulire kengo. Wage kundi kwa la ne sen la ne nyo. Ase dekpo otikandunga. Ase de songe Aspinas wa kodem no mwala awa. Debe dunga kan. Kuro wigilo kodem no mwala na Daniel sum de chao. Ke Aspinas ngo Daniel bengo. Nde omendo koro wa nwante heya kundi kwa ne sen la. Atacheke oba na hegwanga de hebalalati boda biwer. Abagana ukene ekun hewa de pome. Ase Daniel ngo nen kodem no mwala leo ngo we nyingi woni Hanania ni Mishael de Assyria na ela bengo. Mpori te ya dopoga kumelbo awala toli ata. Nini egbo toprefi. Dekpo dan ya na. Ase dekpo ya mage ya bala bade di koro dem kundi kwala. Dechi ata nage ha ya. Anumanta osion de teba kundi kwa babo awala toprefi. Dekpo dan bana. Toprefi la telala. De nan ya no bala baturula. Do bukpega konhona. Beboda bige duwer gwa banola bade di koro dem kundi kwala. Liata de kala. Nan wade nyingi banela ta gele badi koro dem kundi kwala pa. De gelbadi dopoga komelbo awala toli ata. Koro wi tege bonona banarela wejima ni wa munwe. Ba wonkure tone de jimechura gikerede. De Daniel bero won wi pila ni deira bo sosi wi mun bagla. Benya toro koro la doa ngoba ko baba ubela. Kodim no mo Aspinas ko bonona la bua la koro Nebukadnezar be. Koro la neba bolwa. Asa wona kengo babini belba toli de do kengo Daniel ni Hanania ni Mishael de Assyria. Anumanta bakpo badu kodim tumata. Liga sang de kala. Ubaba koro la de nyin awejima ni wa munwe wala. Wode boba asa de nakengo Daniel ni obala baturula wejima gwa vugura. Ni dobo tena balo hareta bua kirafi. Daniel soge kodem bela de etume. Katil Persia kojen Sarius abayu Babylon haretena de dikura. Daniel nyuane. Koro Nebukadnezar dira. Koro Nebukadnezar dikura benne titala. Awlabel udero ase ulire chok utawini cho. Anumanta ogloba kayere dobo tena. Nenera bade somwe ela. Ni vugra de wijirma bajime wewela wango baba baglo dira lamun. Baba obila ongo babengo lire chok ndira ni madira wa. Ase menyin amunde jime. Ase bakpo aram tena obo changengo. Na koro witen pa jangsan belba. Bulhidera la bagle hebonona. Ase ya bagle amun. Ani koro Nebukadnezar ngo wijirma bajime wewela wala bingo. Wa malira la ne kengo. De hita wone na ndira no. De bagme amuna. Me globa chewe hi ula. De kugi hi deremi. Abre jimbini. Ke de hi wono bagme dera la ni amuna.
Meka heya kwa asu isiwi. Deta heya songitan. Anumanta hebang mendirala ni amun. Ate, babere changengo, na koro, bagle ya dirala, ase ya bagle amun. Ani koro lango, na okengo hide nyin wenede, lo onwa ma abolalata. De ka ke higba birina ge ma chega de enliri. De hita dirala bole bangmena, dengne terade cholite heya. Hivoro okengo, hide ba mbi, de ba tingi nusone, de negrime, ase nchare nliri. Hibang me dirala, ase nji mekengo hewu mbang me amun. Ase wejirma baji me wiwela wala changi kuru ngo. Na kuru, numeba tuli haranota, de wong ewa hin kuru abulano. Kuru bilba wale, sonke de dokpegiri, tage wano boreli dobo-doboti. Kenen wade esom mwe ela, ke wejirmi bibwa. Wa kuru ade bola kpegiri kuhuna tu. Numeba tole de wong pili abini te kuru, ne mene vuga. Age vuga lagi tuli haranota. Agelo kuru la bandi kuhuna. Aso ngo bakpo wejirma balo Babylon hare tabwa. Anumanta ba marake ngo bakpo wejirma la. Ase batumenera ngo baka gage Daniel ni obalala bor. De bakpo ba. De ba belsoni Ariok. Oni chonera ba de dan kuru la nya. Walanga de laka kpo Babylon hare ta wejirma la. Daniel kwa wejima ngweneta de bolo ubo dega numu ala bi. Daniel bo numu Ariok lango. Boka wa kuru dum mara kwigno kin. Asa obolo wala Daniel bi. Ati, Daniel din la kuru bi, de ka songo topere. Ase deba baglu dere la mun. Daniel labre ka udim, de ka bolo wala bagle odama nar Hanania, ni Mesal de Assyria. Daniel ngoba sungi kuro wi, wale di kura nyundua, ona basum, wa adu omanota. Ase babe, one odama nar lebwa pekpo, ja Babylon hareta wejirma, ba kala ne. Awla janala, kuro wi pili wala bini bagle Daniel. Asa okwe kuro wi wade di kura nyundua. Ongo, hikwe kuro wi son sang belwa dela. One do wi jemani kpegiri. One de begire topra ni sang. One de chignen kurata. De bire iru kurata. One de te wejima. De telem ni wamunwe. Odele kwa ason baola anna ni bang. Ojime kunu wa lobiruta. Asa ni baru cheme de chan na kuro wi ya na wa atume. Nde jami de ekpere. Etemewe jemani kpegiri. De pili waya asungi bini bangme. Egolo ya jime kuro dira. Daniel dira mumbagala. Ati. Daniel la Ariok. Kuro Nebukadneza leongo. Opo Babylon hare ta wejirmala. Bede kango. Be Babylon hare wejirmala po. Kekomela kuro bi. Asenka baglu udire la mun. Ati. Ariok ding ewarane. Po Daniel la kuro la bi dengo. Nanera ya ka lagba la tali juda hare tala. Bel, uwom bagle hi kuro dere la mun. Bela kuro bo Daniel. Babara de yoro Beltesasa ngo. He wonji mendere la de bagme amuna. Ane Daniel change ngo. Wejirme ke nenu wade somwe ela. Ke dobo ti. Ke vogri belbo awom bagle amun. Ke kuro wi wade di kura nyundua lole. De wom pili wa aswan bini. Wa adeba chiga kere. Ukpo bagle hen na kuro Nebukadneza la. Hidera ni wipila ha cha dena la netingano. Na kuro ha chala de hilire dawe wane adeba bala kirikirita. Ase kuro wi wa wonwa a swabini pilala gelhena wa adeba chiga. Kuro wi regela ngumbagle wa adukin de sonomun. Ngbagba wejema agwanu melbo tala achi. Kege asa hen na kuro ejime wa ha na hidera binila mbagle amunte. Na kuro kung ha na hidera la talane kuma ba ma okengo nen odukan dedo omako hona de nyegle alkin kun la nyu esuga somtintin ubambile ni onora esuga pon ase wote ani uhwie ayawa onakpali ebuni ase onapala pera ebuni upera etwo ha de nyingula bikungi bel waawla nen nonta leku de balokun ba ma okengo nen la napala ebuni ni twonla de kuga buriburu ken. Bela bunila ne tson ne ayawa ni suga pon de suga semlebwa de nkugi bugulata. De doke ngo balo kwa pelata lomoga sang apega chola kin. Ase piota de kwa ka belbwa takai. Kebukungi wa ba lo kon wa doke nenla ba ebu jentintin de tohare no tabwa.
Daniel ngo koro bengo na koro hidera hadera la nela na me bambagle amun na koro ye kora narba koro wi wade di kora nyundua ko jen dagel hedokan de te pegiri ni jirima ye non ta oponera ni pogwini ola de jumbi ade gando hene de nyingi ane bubulbo alole hene kunla nyu ba ko suga something iola ikora la habo kora belge baw da chite suga pongla ke wa hintel ase toro tigeba da chite ayawala one de ba di kora hare no bwata ase ahabo kora belge kamumba one narete wedu kwegiri kengo bunikin ge buni awon kwa kuga de name kwa bola ge kora le ba sitokwala ge hana kon ba ma okengo nenla na pala ni nanie pira etun apira ebunila ge korela bini eba pegira korela pere edu kwegiri kengo buniken ase opera ge a kwegiri do kengo chunkin ge onanie pere a ebuni opera etun la ge korela pere eba kwegiri dwe ase opera ge do pere ge hana buni ni chun akodongala ge korela nere eba donga kura banya awala pebwa ge buni ni chun awala wompela age kora narla kura di itala koro wi wade di kora nyundwe chi kora wawala chok ke numelba wawala wompo one weba chok kora bele anare labua aba jaga ke otie chiu de dule sang belwa dela Daniel berongo bukunwila wawala nenno ntale de libu jentintin belta de balobuni ni ayawa ni chun ni suga pon de suga semla de kugu burubur ken la muni nemine koro wi bagle koro wa ade ba chiga kirikiri dira hadera la muni mbagle de bre bagle amun kerede kentela ate koro ni Nebukadneza ko sie pihare de kodurete Daniel de ngoba sarha de fu konso mate Daniel koro la ngo Daniel bengo kasinten koro wi hade tomola edora narbu ado ni koro narbu koro de gela nera wonde na chana de wona mun bagla de ka ke hiwono bagle wa aswanu mun korola Daniel ninjin de kio kunjena tan de po Babylon hareta pegiri bo ado no nta o iyo Babylon hareta wejirima bo anomwa agbohabola Daniel sonye korola ase o po Babylon hareta bo wado Shadrach ni Meshach de Abednego no nta ase Daniel ti tadu ko dembela de enomwa Daniel nyuaturu koro Nebukadneza suga semvo ahabola koro Nebukadneza globa ko suga sem kwa avog ojangni de ka anundu alo na gali fifra nu anare aso pangri lo na gali anu anare ase de ka chigo Babylon de ngare dur hareta bobel wa atwa ka ba yere bela dura ase de yere hareta no muno mengo bacheme koro na re no muno me ba atwa hare nyo ne la sitola ni nara ba de nyingi sugarita ni no muno me ba de bol wa kwoto de no muno me ba ka de do hare la tabwa ngo baba chemi ase de pili vogala no muno me la bua langa de ka pili vogala baka achi usie ate koro ke amebel irchi de ko takwengo hare ne rabua ne wobul belba nara hale hi hare taba wa koro ade do he ya atala ni kengo de heba no bele ni kalipere ne janjelare de kwa bo so siwi ba kwa de lo yela siya acheke higungi de duvo koro Nebukadneza ko suga sem iyo de chigola numeba wa ave gunga de duvo gala ba kwa ka duni alofuno no bini anumanta harere na rabua ni ubul belbo na rare bale harere taba anu bele ni kalipere ni janjelare de kwa bo so siwi ba kwa de lo yela sila bade gungi de du suga so envo koro Nebukadneza achigola agesangi Babylon hare wejirma bane baajime wewe lawa la koro Nebukadneza bi de ka chok ju tenatio baka ngo bengo na koro witen pajang na koro edom marango numeba wa no bele ni kalipere ni janjilare de kwa bo so siwi ba kwa de lo yela ugungi de du suga so envo gala de brengo numelba wa wala gunge de durula bakpodo ni alofono no bini
Sadrak ne Mesak de Abednego ba eju tena ekpobacho Babylon hare no wa anyala ba vehi wala ba hevoga tome de vensugasyon vog ha kwa chigla gegunga ate kore Nebukadneza ba di ko hona asa ogilba kayere Sadrak ne Mesak de Abednego de babane usie ani kore Nebukadneza bo bango a ekpela kengo heven mvoga la ni sugasyon vog ma chigola toma de heba no bele ni kalipere ne janjilare de kwabo sosi ba kwa de loyela si de gungi sugasyon vogla de awir ke de heven gunga ba de no kpo heya ka do fono no ni jena de hoko hona labini de voguiso de won le heyale non tajaw ase Sadrak ni Mesak de Abednego changengo na koro atahia kengo ya won le yate hisie wa anota de bakwa ya aka do fono no ni jena de hoko hona bini na koro wi ya de tomole wonu le ya le ota de won le ya hinon tage na koro hali de koro wi ta ya ba le kwara na ya hevuga ke kun ha ku sugasem kwaro la na etume ati kwara koro Nebukadneza bandi Sadrak ni Mesak de Abednego na eko hona ongo bakwa afono no ni lado agwa age adoa la kranuane dengo olatena ba bora pega la bini bani bengo bavoro Sadrak ni Mesak de Abednego de kpo baka do fono no ni jina de hola bini ati bavoro nera baturula de batado batakare janga ne yape janga de yapondega ba kwa vorwi nyune bwane lala ba do abwa de kpo baka do fono no ni jina la bini ge koro wala hia nige nila de ho anwadu pegiri ko hona numanta nila nya latena la ba kwa Sadrak ni Mesak de Abednego kata nila tala baserewe ase Sadrak ni Mesak de Abednego ba vogbala kalini jinla banta bugulata koro Nebukadneza denja boyorane ase obo onumuno mengo nera batoro la bavorwe de kobata ni jina no tala bachanyengo na koro ge ase koro ngo onumuno mila bengo hinyingina ndena nera banare ba vali nilata bataban vorwe batafunigi onola waja nare la deli nyundu aturme ati koro Nebukadneza kachi bene fono no ni jinla nwa abor de kota kwegi yerengo ni mine koro wi bu nona Sadrak ni Mesak de Abednego heli nila taba bugla taba den le bachi ase kobi ni numuno me ba to hare nyo ni la sitola de numuno me ba ka de do hare la tabwa babar neraba turu la chemi de nyingba bana okengo nila taba boda bifui aba ekengo banyumpu na nyaro balala ba do ageta fui ni son geta bana toy kore Nebukadneza ngo hikpe koro wi Sadrak ni Mesak de Abednego ade tomola ogolo onundu aturme ba de bale obunona bakoba titio de venwa ma ado ba ata de sen kengo basewo bo babe kengo bagungi kede to mevugbelbwa atane ni mene koro wi ba ade tomogbo taraken ndedo mara kengo hare belbwa nen kenu melbwa ke obul belbwa nera bulwa yage koro wi Sadrak ni Mesak de Abednego ade tomola batengni na atibini ase odembere dimbia de ka kengo vugbelbwa tole de won le nan wa aduke nota ati koro labre Sadrak ni Mesak de Abednego no munjina Babylon haribwata Daniel nyu anare koro Nebukadneza na etena dira koro Nebukadneza twere ton ka hare belbwata kata wo bol belbwanera ongo ndena heya nsieli okohona kengo mbul nyupowa ni wi ela ni mine koro wi a yateme koro wi nyupo wi ela wa yate ya tanwa adoi wa wade gikantan ukurata jaga doi we di kurasa mbelbwa dela damin koro Nebukadneza sogen dem dingni sonata de dokondon kohona mbora some kodim ndero asede na wani ome lagme ma chala na wipila ase kunkwani sosi galin sieta agilme ome kohona anumanta angeloba kayire Babylon hare tawe jerema bongo baba cheminsie te bangme derela mun ati dobo tena ni nera bade esomwe ela
ne wejirma baajime wewela wa de vugre boba asembul dere la bagba ke batawinde bagme amun ahabola Daniel babra de yiro Beltisasa ma ko mvuk son Paula bambi vuga awla ne wenyina etio pegiri ane anumanta mbon dere la obi asengo Beltisasa wa edobodobo tinebo no moala bingo njimo kengo vuga awla ne wenyini ane te pegiri asewe son la belbo tole de du pegiri te ndera ma dera la nela bagme amun wipila ane ma twa de na la ane no nadabel asochi hare bel bata de upego kerede de dala de peg de do kanko hona de peg ka lege nyundua nenchige hare jaga bubelbo na odenna upaponi wer onona ware hare nota nerebodo dedi utunchule ta kpogwini ole echo jumbi eso akone opalata bela kontali belbo dokwa dedi ntaatwa de li dera no wala nyingo de na nundu atorme bel wado gorong utuli koro wi be nundu adeba okota pegngo itenge dalata de cho opala dene opaponi le opala lata denor onona la mere hidongi pogwini olale utunchuleta ase dodongi jumbi la gele opalata hegel umumpulache de pobuni jogorore ni ayawa vo ochi pogbini bela hegel menle one aso oni pogbini ola so pogbini hare nota hegel ulire chare upo olire obenen lire do katil kengo beni anua ne abaka nyundu atomela ne obala baja one de dogorong la be ge dingnetera wanole ane dagil numebo wa suge leje mekengo ne mene kuro wi de di harere kurebo pegiri de ko de tenen wa de nyin hali de ko tenera badu pwere de so kurata dera min kuro ne bukadi neza dera la aneno Beltisasa bagme amun de ka ka wejirme belba tole nhare nota de bagme amun hete vuga awla ne wenyini ate pegiri aneno heunu bagle Daniel dera mun bagla ate Daniel babara de yiro Beltisasa la bora yorko hona uwiliwa wade lita anumanta kore lango Beltisasa begildere la ke amun bagla doy ome ate Beltisasa changengo na koro ndenyin kedera no ni amun fi behewa defi ehidomawa da hadera now odukan de du pegiri de peg kalege nundua ba now hare belbota upaponi duwer onona ware numelbo do ani dedi pogwini ola cho utunchuleta asejumbi so akwane opalatala na koro hene dawa pega de du pegiri la chete hipego de kalege nundua ase de di pegiri hare buata na koro hena nundua torme wado gorong oli nundua de tu de ngo hitenge dalata de chogo hegil umumpulache de po buni jogorore ne ayawa vo woni ulune chipogbini hegil menli nundua le umumpul none asa woni pogbini ola so pogbini beni anuane na koro dere la munila gene mene koro wingo achi hene ba dongi le henera bini hene pogbini ola kaso hechwe poga kengo nawo asa menta hene beni anuane deka telkengo haba jimekengo ne mene koro wi dedi pegiri harare koro bota koro wi bu de le nen wade nyin de koso korata dala mumpula ni ulune la nundua turumela anwa ochela munikengo da hebaji mekengo kuro wi do pegiri hare no bota na hikore broche anumanta na koro no wa ma de jai atano gelwe choga de anola atogora de gel hinyubi ni pegila de nanera ba de figba sum he wo eduweri de la dere la ba ege age wala bochi koro ne Nebukadneza ne koro bie fide ane habo de koro Nebukadneza de vale Babylon kodim saldoa ongo bojem Babylon wado kanken no mene do o enkobwe de pabaglin pegiri ko hona ni jirima maada onwata le de tabeli nundua dengo koro Nebukadneza de no pegiri hado ahikura talale he nonta ba dongi le narabini hene pogbini olakaso hechwe poga kengo nawo beni anuane deka telkengo habaje mekengo ne mene koro wi de di pegiri
harari kura bwata. Kuro wibo de linen wade nyin de po de su kurata. Wanyundua turumela anwa achi kuro Nebukadneza nela ekpela. Achi go ne bugulata ase badungule nerabini. Ase otwipoga kengo na okin. Menta one unyumpuna do kengo keke na kin. Unoniege kpe kengo jumbie na niekin. Kuro Nebukadneza ngo bini anua nela bakala. Nhasi enyi nyundua ate de nsie choli hare asempe ne mene kuro wi de pero de tio jirima kengo oni lole sambelwa dela we di kura sambelwa dela ukure chiwo sankte belwa nera balo hare nota wata kumelwa ubi ge wade nyin la ne we kwa alunundua ne hare nera ne numo ba won tonglo ke de boru wa ya ge sang nsi a choli hare la kuro wi biro teme dure ni jirima nkura kan wa doalawa nera bade jame ne numuno minyin mbor debere komeche kurata asembere dokpegiri wa agwa ubu akonla nami min koro Nebukadneza ndekpe kuro yi wade di kura nyundua de tio son ni jirima de ka kengo wa togoro uwo ba geduwer numaba wade gwo wotela uwo na tene hare bala. Daniel nyuanui non wa chere danjo etawa awla Janabel kuro Belsasa globa ekundi kunjena wota non yere onumu njena nera kagbon asa woni badi kwa la de nyosen bata de nyosen la kuro Belsasa tome obono na ngo baka ko suga swem ni suga ponga numoli o me kuro Nebukadneza fa pali kuro widia walo Jerusalem laba asa woni onumu njena ne ohana de osana nara ponyosen ate baka pa age suga swem ni suga ponga numolila ni kuro widia Jerusalem ba ase kuro Belsasa ne onumu njena ne ohana de osana nara ko de nyosen bada nyosen la de bade pe voga ba ko suga swem ni suga ponga ni buni ni ayawa ni da de bua eala bugulata de nennon bade chere kodim danjwe ba maluta de kandia chigebela de chan ase kuro Belsasa nyinyi genon la doa de chere la usie boro gwango ulire chog ase ome lawo ko hona una tune sa de lodonga ati kuro pota peg ngobaka yere nera bade somwe ela ne wejirma baajme wewela wa de vugra ngobaba babalala kuro la ngobabingo de belba wonu kuri kwa ba atwera no de bangme amuna me globa to yakol de ko suga swem jogorori do obanga ase nhabo o enen watinga toro de do pegiri ko hona nkura hare nota ati kuro wejirma labua lango ke bata woni kuri kwa ba atwera la aba yekan ba wonu bagle amun anumanta o me ko hona lawe kuro Belsasa usie borge fo ko hona onumu njena la lire chogo bataga ba enan koro nya anu koro ne onumu njena gbogala asa oyirila dia ba di kundi kunjena otala de kango na koro witen pa jangsang belba bagil ahai asa hisie borfoge ba bello he hare nota vuga awla ne wenyina ti okpigiriane he me kura di sangla wona okengo ewe jereme de jeme wa kengo vuga kin he me koro Nebukadneza gbagba po dobo tina ne nara bade somwe ela ne wejirima baajime wewela wa de vugra bu anomwa gebala so ne Daniel de hemeda yero Beltesasa hemena okengo ulire wer odo wejima de no wa mun de wondera mun bagala wonwa akpiga ne segala gebo mun bagala gilbala kaire Daniel aso ba bagale amun anumanta balango kakpo Daniel ba korusie aso peru ngo hene Daniel haja nera me koro Nebukadneza lagbale Juda hareta de Babylon nela no kengo vuga awla ne wenyini te kpegiriane hedo wejima de dolirega baba nera bado wejima ni nera bada somwe ela ni mbengo bakure kwa ba atwera da yebono no de bangme amun ke bata woni bagle amun taraken no kengo hiwon wa amun bagala wa amun nu akpegagela hiwon amun bagala de huwono kuri kwa ba atwera no de bagme amuna meto yakole
de ko suga swem jogorore do hebanga ase nhabo hene de tinge turu de do pegiri nkurata hare nota ane Daniel changengo na koro gel konkela la do hibe ke kwate nomel ani ebua me kure kwa ba atwera dawe note de bagli amun na koro ni mine kuro wi ehime koro ne Nebukadnezar kojen de tio jirima ni nyanyini de pegiri ko hona pegiri wa tio numanta de nuboba ne harere tanera ne ubulbelba tena de omo de chil nera wa de nyin bakporala okuba banola wa wala bakpura nyin la ogilba nuboba wa de nyin ogwo osonla ode yoge nuboba wa de nyin oba oni haregela ode yoge ke wa ba eding ni peg onyubini du pegiri wa embarafola kuro wi iru kurata jirima wa dala pango kuro wi donguli nera bini ase ulire do kengo olire ken woni pogbini ke gore kaso we twepoga kengo na oken menta one obara pwen katel kengo wa ba na kengo nimi na kuro wiri do kura ne wenyini adedi la pegiri de konen wa de nyin kehen na koro Belsasa ha en na koro Nebukadnezar bibala hejimega wanu bwa ka heta hete pwere heding ni kwe kuro wi wa adedi kura nyunduane de ka konumoli alodia hene henumu njena ne he hana de hesana nara ponyo sen ke kwe voga ba ko suga ponga ni suga swem ni ayawa ni bune ni da de bua e awla na awla wano ke de nu wa munla ke kuro wi himpa ni he wubel balo onon talati hitadure petio awa kuro wi gil non labachere danjela tala wa achira lani tingano mene tekil passen meni munikengo kuro wi kure he topra hadi kurata de bani jaga tekil munikengo bakwe chonge kun bakpa de mage kwata de nake ha toge Paris ge munikengo baboni hukura binite media ni Persia tena ati buglata koro Belsasa gilbakpo ya kolba to Daniel de ko suga swem jogorore do banga asade yone nturuti wadu pigiri ukurata harelata awla jana la tintin bakpo Babylon koro Belsasa ase media te baada yero Darius likurala di de wudi benefifra numel de ane Daniel nyu numel balawe Daniel dunyu jentina bobini koro Darius abadi kurala uliro ngo ole numunu me la fafifrane bacho hare bamperi nyon de nyingi ata uhare labwata ole numu nje na baturu ge bacho banya de nyingi na kengo numunu me la de ubelbo anweneta asa ubelbo wonka ge koro la de nyin Daniel ni naraba ne bane ole Daniel bagolo ke uwontuma de gwa obalala ni naraba aleba ba nyingi hare la bamperita la asa otuma su koro la siwi aganu manta koro la liro kengo ude mpo hare la wabuado ononta we nyingi uta ani obala numu njena la ne numunu me ba leba ba nyingi hare la bamperila nyin Daniel bora we choga dali kura la bepira ke bata woni bata obora we choge belbo anan de ka kango uwawer de dokasinting ani numunu me ni numu njena la ngo ya Daniel no we choga belbo ado atani kuro wi wa de tomola wata ati babwala koro Darius bi de kango na koro wi tempa jangsan belbo dela ya numunu me bua ya de nyingi Babylon hare nota numunu me ba de nyingi nerane ni numunu me ba cho hare renyo ni lasi tola de numunu me ba ja si okengo hinna koro domara de nyingi na kengo we etoma gilbelbo jime kengo numelbota nwene do kengo ugungi vog kenen to prafifra toru no bata atane hegbo numoba wa venge maranola bala waka dunyu jentina bobini na koro doga marala degil bachiro asa hikonon egewota asa numoba be wombiro ge bawala won media ni Persia atana marabrela anumenta koro Darius gilo bachire marala Daniel anu ake bachire marala la oladem de tinka wa bronsane doa diabini de diala to korori pilo
de chage Jerusalem wode gungi de sungi kuro wi kra toru topiri belbwa de kpero de gewe ewubwa bla nera bala koro be odo marala pe de la kana kengo Daniel gungo de sungi kuro wi kengo chao anumanta bala koro Darius be de kango eta marado yengo topira fifra toru alo yasi enota no meba wagungi vog kenen de hikoro la ubagungi de sungela bala waka dunyu jentina bo binina ati koro changengo marala tacho le de chikinkin ge media ni Persia tena mara bawala womberola asebango koro bengo Daniel waja nera bala gbali Juda harabo jang bala Hindu wa mara ha adwala geta tinge wotade sungi koro wi topiri belbwa kratoru koro la anu gela awe one ko hona de osiwi begoro we nyin nwene waache uta dele Daniel ta uli awaka telkengo we ajwa asenera brepe de la koro be de kango na koro likengo media ni Persia tena mara binila de koro dum mara bawon ombere ati koro Darius gilbala we Daniel ba de kpo kata nyujentina be abo bini koro lango Daniel bengo koro wi hade tomo topiri belbwa lele ba kpopu belba to bola nya ase koro la kpo ononi sig ni onumu njenela noni siga kapel bwelata ga a enumebo bewon kale Daniel ta koro la bero ka odim wotawone dikundi kwa adwana labwa usieta leke ngoba esile wani belbwa odimgi wotawone chodom to apera chombibila koro la iro de ewarane la nyujentina bolata wade bene bolala ubambile chogo ukota kwegi da yere Daniel ngo Daniel koro wi walule sambe bola bono koro wi hade tumo kasintengi ni topiri belbola wono balele nyujentina la bina ane Daniel ngo na koro wi tenkpa jangsan belbo dela koro wi made tumo la gilo otormi bade ba to nyujentina la nyo atawene do mebo de ka ke koro wi na okengo ndibole ase hen na koro ge ntahen wi choga belbo koro siele ko hona ongo bakala we Daniel bola bini ase bala kala woli bola bini de kuma bata obo belbo de ka ke oyarada koro wi wade tumo ati koro Darius gilbaka kpo nera ba hange Daniel nya labatio asa ogilba kpo bane bahana ni bibwa kadunyu jentina bola bini ba wala bola munta tele mokwarala de nyu jentina la togiri babini de pagri ba hugabwa asa koro Darius shore tonika te wo bolte belbwa nera balo harere ni o hare tabwa ongo nde na hibwa ndo mara hare ma de dikura otala kengo numwebwe ome de du kuro wi Daniel ade tumola we kuro wi walule sang belbwa ulule sang belbwa dela ukura agubwa upegiri wada ta jaga doy one dele nen de gelo do nyu dedi de enyopowa we elage dokan nyunduwa ne harebwa one le Daniel nyu jentina nonta awala onpe Daniel ubelbwa weritio gesan ko jin Darius asoge kurata nige sang Persia koro Cyrus adikura Daniel nuane Daniel dira dena pogbini ojina anare anewa Babylon koro Belsasa adikura benanwa benpuntala men Daniel dero dena wipila ane gesang ma cho mpata dwana asenchire wa ma na dira la tadwana la bil ndere la tala na okengo pio bele anare tawle bangbelbwa ponyundua de ba tampota asempo binu ojena anare egele mpolata bulba kore odonta ojen wato sila do kengo nyujente de do kena kengo keken ma nyinga nala batu kenala le one de lawo ir wocho na pale aneta kengo nenkin asa odonen lirege mbero na ojen na ete odokengo sisirekin wiro jongi habo na pale aneta de kugulambia toru lo nwa okonyena nyewa asatabe ngo obengo irikatwe olage bo hawon ono habo mbero na ojembilge odokengo no niete kena anare alo nyang takengo jumbie ken ge ojeno donyune anare patio kuradi kwigiri ahabo na ojen watin anare
Oma wado nyokwa odu kwegirige ko hona. Onyina ebune de do kan. Kuma wala wela udedi uola. De tigiru ka burado hare. Ukure oljena la wabini. De do nyegla rifi. Ma de nyingi nyegla relala. Nyegle jega belbiroba leba pa ban ta. Ase ubakwa toru la tu. Le on jegala si. Nyegle jegala do sibie kengo nenken. Odonyo ade ebo mbrafo ubo. Mendande obero na kengo. Ko kane abachi ase. Nenwa lele sanglebwa baso kanela belta. Oto yal. Oto kengo yabi. Ase onyumpuna to pelpel kengo pepona. Ninlaobu oku karala. Ase karala na pale do kengo. Sakre na pale de ho. Ase ni do kengo mo de pale osie. Nera kagbunga bele kagbunga etomo. Nera kagbunga fi bele kagbunga fi. Gechi usie. Sanktelo kengo nera so. Debo bawa. De pabole. Ase ba pili tone. Nta de nyingila. De nyegle jegala de bolum brafo ubo. Nyingo katil kengo ba po oljen watenga narela. De chogu ol. De gotan ni ade holata. Oljena akala. Bale akpegiri abi. De tiangwene ngo adule katil sang bel tama. Wipila la tajana la nila. Nano melkengo ne wenyini bieken. Olinundu abama bini deba. Oba til neno walole sang la bwa la djen. Ase de bachi usie. Nen walole sang la bwa la te ne wenyini bie la kpegiri. Ni jirima de kuradi. Ase harere nere bwa so siwi. De obo belba nere tomo. Wedi kpegiri sang belba de la. Ukura gubwa. Dere la mumbagala. Wipila Daniel anala hametain. Domani lire bini bwa. Nsuno tel nera bachege bela la bini bel. Dengo bangme wipila la munkerede. Asa bangme ge ojena anare la chigate dengo. Ojena anare la chigote kojena anare ade bahare nota bala. Abu habola nimine kuro wi nera ba wa togra lani weba kure la kwete. Wo eba kon sang belwa dela. Asembre de nyin njeme ojen wa tinga nare. Wa kure obala bini dedo omako hona. Onyina ebune onanie ayawala. Wala ko melbo na wode twio de diu de tigru kaburado hare lamun. Mbro de nyin njeme nyegla rifi apaga unyuta. Ne nyegle bel ogi ale apa asa nyegla re aturu tulamun. Odo sibie ne nwa de bombrafo ubol. Aga nyegle la ne do oma gwa obala bola. Nta de nyingila. No kengo ga nyegle la yokoro wi nera. Ba wa togra la de pobane. Mo ne nwalole sangle bola ba. De ba pande mene kuro wi nera ba wa togra la boldege. Asa sanktil kengo bakpo ba kura dinami. Obangme oljen wa tinga nare la wamun. Oljen wa tinga nare la chigote kura wa tinga nare. De ba hare no tabwa. Ukure kure kura belwa ta. Dele hare nubwa don. De tigiruta. Nyegla rifi la chigote kura na rifi. Bade ba oljen wa tinga nare la. Kura talale. Bahabola. Kufale bele bao. De kure bano lane. De ir kura narba turu. Webul waya gene mene kurowi. Ase de figi kurowi nera ba wa togra. De takapo. Kengo we begiri kurowi nera marare. Ba chege ata de tume kurowi. Ni topi jena. Ase kurowi nera ba wa togra la do. Ologa. Bene aturu. Kurobie anumel. Numuno miye so de bul owa. De la kwegiri wa do ala leubi. De chogo kwara atune. Kwegiri ne kan hare nota kura. Do ala biro ba ne mene kurowi. Nera ba wa togra la kon. Kurowi kura la kwegiri a gubwa. Ase kura nara ba lo hare nota bua tomo. De no wa. Wala jagala. Daniel anala. Omo ko hona. Nsiye boru gwange. Ken kwa ubelbo do nyubini. Daniel, nyu aturu. Daniel pebal ne bon wana wipila tawa. Koro belsasa di kura bene aturu tala. Daniel na wipila ja anola mfana la habo. Wipila la tala. No kengo malobwejen susa ba madanjwe jembaro. Odo elam hareta. Denchige ula mwonwa. Asenna pebabel. Odo nyegle jangane. Ahabola. Nyegle label biro bakpig. Dedo jangene gwa odongla. Na pebella kengo wa chugiri olale we cholibor.
ne we kangle nyundu abor de we kangle harebor obel bata woni chi usie ke de wonson upegiri nwa wege ato otia de dokpegiri tan ntade li de jemege wanu munla de bumbele we twoli borba de twa orobe na ebubelbwa ke de onakpale gi a hare lege odonyegele jen benkpon opa osibie bata obape ban fa na odonyegelare ane de chimmo nyaala bi de ba twuguru obupega bwane na okengo opo bandia ko hona kapupe bala ase de twugo de la onyegelare ane la kugi pebala sono otawone pu bon la yo ase utwugo go hare de tigirune numo ba tole de wonle pebala bon la ba do pegiri kerede ke wota de di pegiri la onyegele jen la ku ase nyegelare anare a kana le pagi ubukta belchaga we kangle nyundua belchaga we le bor belchaga we kangle hare bor ase belchaga we toli bor nyegele jiga belio panyegelare la belta de di pegiri ko hona chage we kangle hare bor ne we le bor de pengeka Israel hare de gelata nyegele jigala wono peg ko hona de kachil nyundua la kwa awara de we la labi ase de tage abini aneta hare de tigiri ane we auti ninjenke ngokuro wi dom ba wara koro lakin de la topir belbo saraha ba ya de tiola le ubi de gildunga kan kuro wi diala narafi akpo kwa de saraha re topir belbo la we choga ba berede achiata kuro wi wa adoka sintengla nyogere ubelbo nyegele la la chigu kerede asenno kengo nyundu atorome bela debo odongo sanguiso wa ba na wi pilala teba ajaga balao be we choga ado oma de bachi topere belbo sarhare na tanu eba gelao sanguiso ba tigiri kuro wi dom ba wara ni kuro wi dia na katelo asa ochangengo a yo katel cho ni jomora kagbunga ane la fraturu ba wala won sarhare ahabo mo ba ewe ela de la dunga belbo akpokuro wi dia lata odogoron te kuro wi pilala mumbagala mendane na wi pilala de tenyi na munde jemela nde na komel obachi nsie kengonen asen nonomel ta ula mola nya ongo Gabriel bagle ba no o wi pila wa na ala mun ati Gabriel bachi bene bela ma chigala asen omeko hona de choleposie pihare ani ongo mbengo ne wenyini bie nde nyin hejime kengo wi pila no mun de bagle wa bua jaga sangwa otade bolo wa mbela nsie birime ncholi asa olagme iri chichin ongo mbengo ndeba wa adeba kurowi bandia ko hona la habo bala hibebola wipila la de bagle wa bua jaga sangwa pebal ha now odonyegla anela chigote media ni pesia kuranar asa bon la chite Greek tena hare kuru nyegli jen wa pa usie ban la chigote kuru wa tosie wonyegli wa kuwa asa nyeglare anarele ubuktala de bagle kengo hare la bini de ba pigira asa kura nar banare badi kura ke ba kura la won du pigiri kengo sito kura la kura nar banare kura di la de ba jagala ba edengni peg ko hona de cha dengni tera asa koro unyu bini akpega de negere naraba we do pigiri tan ke obogba pigiri la we chokwa a enyopoa ubelbo wa duwertio de chok na njena ni koro wi nerebwa we chika sinteng be bolata de duwer we de liru kengo ogwa no melbwa de chi ata chok nera galga gesang baso de li kengo dengni sona loli we mugli kora narebwa koro bani ke agbo habola we chogo de nen pegirita la choni jomore sarhare wipila babagle amuntele ekpila anumanta mare wipila no nya de ka kengo ala sie tamamo achi men Daniel de ngwegro mbora wime la sie tamamo nta wonba ir de etoma te kuru nta wipila la munwe de agwa nlirita Daniel nuanua nare Daniel wesunga koro Darius wa emidiate di kora Babylon hareta de omeso ne success
abena wadi kurala mendande nyingi toni bini de na wa kuro wi achege okiame Jeremiah na ebulungo Jerusalem ebere dimbia de katil beni fifre anuane asempolo yalto de soto ota abagleke nde di suna de vowenwa de sungi kuro wi nsungi kuro wi ma de tomo de bul nera we chogango na kuro wi he kan de do omako hona he de tinga he foata de bagli hinyina awla jaga doy nera ba de nyini ne ba de tinga wa ha de doba talata ya we choga de koni de enyubi ni peg de le habo ya begole wa ha do ya atane mrarita yata wa he bonona ba ehe kia merela shige he sonta de bo ya kura narni no monome ne ya nawa de ya hare no nera bela noe na kurowi he wa togoro ya disi hi fini Juda ne Jerusalem tena ni Israel tena ha alo ya pegire harere alo bunjang ne anola abena tabwa de ka ke ya wa takasinteng doite na kurowi ya ne ya kura nar ne no monome ne ya nawa disi hi ku hona de ka ke ya yo choga de johene kurowi ya de tome aloleke ngo ya eding ni peg hene ide sune nenne de kwa choga de ke yata hinkurowi ya de tome la wanwe ke himrari ha chege hebunona ba ekia mere ne de kote ya ala tatinge ya Israel tena gbo koni himarala deve kengo ya no hewa asa hegiltana wa ba nwe ntam de twere hebuno Moses marala tala bayane de ka ke ya ewu choga de johene heglo wa hefa abola dawe ya ne kengo hepo dingne teraba ya ne ya kura nar nela ege hare no tabua etanera dingne terege ha ter bwejen Jerusalem tena dingne nubwa getintin ba twere Moses mara la tala gedingne terala bua bayane kayata kuro wi ya de tomola boru nyini ocha ya yale ya wichogata asedeno ukasintin wala kuro wi kwa dingne teraba taya ne warane de ka ke owa togoro ubulbo wa de eta ke ani abua yata owa noe na kuro wi ya de tome hinne chege hipegirita le generali Egypt hareta de le sonta hete atatoliba lifini ke ya garo ewichoga kuhona na kuro wi ge achige hewe ela atograta hecha ya ubwala la hebwawe ni bandia kuhona lakpo hibwejen Jerusalem hisayo mbwejen lata yani ya nawa wichoga glanera ba suga bar ya lae mame Jerusalem ne hinera kuro wi ya de tome no hibono wa ma pa de bil hisie ne we songa no nami hisonumanta na yasum choi hedia no atwo pepe no wa na korowi chigdingene deno pilisie dena choi hibweje no atwo pepe no wa de ka ke hisonda yota togra ya wa togra wa la ya asonge hinensum na ko hona wa ya asonge na korowi no na korowi koke ya na korowi chigdingene de ewane begel abigiri ga a enume ba jemekengo hichige hinera ni bweje no ne de le sontaiti nyundu atoromi Gabriel bagli wipilala mun ntatingo de songe de bo ne nera Israel tena wetwogawa de kobil kuro wi ma de tomo siengo obere kwa odia wado gorongla chik ntalo nwesonga tala nyundu atoromi Gabriel mfa na wipila atosie tala iropo nyundu aworobene de bambi de jomor sarha sang telo ongo Daniel trake mbalo deba bagli hinu wipilala mun gesang hade na pamun de songe kuro wila onu hi wisongala asengo mbabol hibe de ka ke kuro wi de nyin hi watan anumanta chek dingni kerede no wipila ma deba amun bagla teno kuro wi do bene fifra nuane bele anuane chekengo hinera ni bwejen Jerusalem gelwe choga ba ko choga belbo ake asa wa atogra dole sang belbo adeka ge asa wipila ni kuro wi wa adeba bala ekpela asa babere ko kuro wi diala do ononta do wa no dego deje mekengo lige sang kuro wi abolango babere kwa ma Jerusalem la beni anuane bili anuane asa ba kwa avoro wi Jerusalem ge ofa adoala debere kwa ufogbana dema danju kwiga baro beni anuane bele fifiri anumel de anemo numu akuro wi ale wolaba aba wahala sang aga beni labu habola
ba kunu mo akoro wi ale o chiglane chogire ngweneta asa ba owu bel bo ali pa asa koro wa pega po wala tena bayu de chog bujinla ni koro wi dialage wo bo jaga sangle ba okengo ni yonsu orobine de chog kwala kin de kwala ba chog wa koro wi anwa a yola no mo ala ni nera ba ware fowe beni anuane la bantala we globa gil kwa ba pora de esara ha ni konkela ba de ba ani koro wi diala ni bala asa opo choge wade pagre boela kapa kuro wi dia doa bobel wado jangene ka anyundua asa odo blaka telkengo choga ade ba one bala ge kuro wi abolala Daniel nyufi Daniel wipila wana Tigris mujenwa koro Cyrus adi kora Persia harabintoro tetala koro wipili wane bini bagle Daniel babra de Robert sasa de wala ekpila de elajinwa wipila la ta ochi de no wala mun gasangla men Daniel nti abini chogo ya wanwa atoro ntakundiku nsomadi oke senta nwadwe ntanu belbo ge fogle katel kenwa ya wanwa atoro la ba ajaga aga benala kurobi logele topera fifrane de anareta de men Daniel nchiga Tigris mujenwa nhasi enyingi de na ba bel wado la lapunga ase Kristo ba kpo suga swemtintin iyo voyo ochara ubora do kengo bwedega ani adenyegle bayira chrysolet usie bor do kengo bwala adenyegle kin usibie do kengo kapele adeho onora ne nakwale do kengo ayawa ba loru kin ase ota do kengo nenla bulwa de nyeg kin men Daniel bo na wipilala de bala baneja nne batetakunla nan ke ome lagba kuhona ase batwaka so anumanta akangbo me enyingi ga nyokowa no den tabupega do ekpa nsie bor bigire kengo lala sie ma wala won e wobelbwa no kengo bala de bulwa ase me no nsie de mbirime nchole posie pihare ate no mbel lagme ir ase mpin nora ni na tuneta mbora boesa bala ngombengo Daniel kuro wi de nyin hewa tan iriche de no wa ma de ba hibe bula no kerede hibe batomme wa bulwala nbela iroche de mbora tadesa ate ngombengo Daniel de bere oma liawla ha hilire ke hepar hetete kuro wi ha de tomo de no wanu munla ta ono hewa mbalo de ba chai hewe songalawa ase nyundu atorome wa de di Persia hare pegirila batome ngwene topera fifrane de benkpon ate Michael wa enyundu atoroma nomoromela bini bel ba chame lawa ba lagme nso Persia hare talawa traken mbalo degel hejime wa adeba hare tanera ne chiga kirikiri de ka kege wipila no chigote wani atadeba sangbel otade bulwa mbela nkosie pihare de bulwa ka hone ase nyundu atorome wa ado kengo nen ponon baligi nwa mompa mun pili nwa de bulwa ngo bengo no mo na wewele tan wipila nota ase agele mbara yor no mo eremin ma ehibu no ne heba wona bulwa mbupega bwa tono ma wala wonu hwe kerede ate obere kwa legme ase ndobupega ongo bengo kro wi de nyini anumanta de ebere oma bagil wubulbo haige wa bulwa no mbela mbrodo bupega ase ngo bengo numwa bulwa bo hade nyin ke hebul tarakenti heglondo bupega ani obo mengo hejime wa aban ni hibe no na abigiri mbre baka nyunju aturome wa de di pegiri Persia hareta deka yola ahabo mo nyunju aturome wa de di pegiri Greek tena harege ba ka ano la atosiela me bagle wa alokasintengton no labini no baba tole da chen habo ni uyo atane nyunju aturome Michael wa de di pegiri Israel hare lagbo Daniel nyufire benkpom media koro Darius koradi binanwa benkpom tala nchige wo habo de chao Egypt ni Syria harari korawa
Nyunju atorome Michael wade da Israel hare lango na meme baka sinteng la hibe bola kura narba tore irpesi hare ta asenare tigeba deba do suga gwabano labwa obado pegiri de lo kondon la tana wedi numebo liri bayo Greek tana hare koro ase koro belge wado pegiri ba iri de di kura pegiri ne ge wade nyin ge koro la bala o harare wade di kura atala deba pegra de boni bore anare ona nara kura dodi ge koro la pegiri dokpa de kake okura la egu debre banikon Egypt kore du pegiri ke ola si to bele do pegiri gwalo dedi ukora pegiri ko honane abala siela Egypt koro ni Syria kore foye asa Egypt koro po ubiha ti omo ke badaramela bigiri ase hala ne oja ne ubie de toliba tinga onekala bakpu babwa abigiri belbwa asa Egypt koro bihala lole belba iru deba so ubukta we polatana ka yo Syria koro dejo ukodem dikpegbini de pobane we papa voga baloga ni suga swem de suga ponga kunkwa ayoga akpega de ka abwani Egypt hare ahaboding ne sona abatamala Syria koro ekwo latana ka lo to Egypt koro ni onerane ke wawon de breka o hareta Syria koro la bie bua latana damantanya de pobate de ka yoba basu hare la tabu belboa ke ngoni yonsu de pale de ekwo bubelbola de yokatel di peg walo badoma gwejen do nwa Egypt koro ekwo bandia po latana de ka yo Syria koro de po one olatana damantala ne Egypt koro le mankura ote po wa po banela wa ne latana wa poba warela ke wa ontinge de po odoma nege Syria koro le bere habo deka kolatana bagwa ubwatana la ase topedege tala ukolatana bado dom kwa ware kayo Egypt koro agasangla neragalge Egypt koro dingini pegi ase hin Daniel hareta nerabani ba nagrinyini ge dingini peg wipila ba na lawa ke ba horo anumanta Syria koro ekpo olatana ba chobar bujen ba ma danje jin barola de po onerane abagana Egypt latana won yupa hale ba latana ba adme wi abupegado de wonchi anwa Syria koro wa kalo toba nela we bage wa de nyin no melbo awala won to onwene we ka chi Israel hare de gelata asede dipegiri ota Syria koro de nyinuke okpo hareta latana boba wa de nyin ochok odoma hare numanta woni Egypt koro le foye aso okpo obi ha ti omu ke ani abua aoncha ahabola we bro posie chage mponwa hare nerane we yoba de poba galgane kela no mo abelele hare fale belta de ba po one de son onwa asemankura wade mankura otela guru onyuta anoge habo we bro ka ogbagba hare di pegata ke ba po one uwo ba jaga koro wabachi onata leto menene o egre nera leto degi usuga ba okaramun ke abadela siena ba ku koro la ne nera banta la getala nyundu atormela brongo nempe bel wawala kurala tajaye ba chiksira koro nata dedi kura we kolale bata hare lata nerane gesang ba de li kengo dengne sona loli asa de chenegera ngweneta de di pegiri numulba wa tonglola hale da sofu no mwa koro wi ale uyo we chogo koro la ne harere aninere fowe de chi ata negiri harere aninera de di pegiri ku hona alole kengo hare akane we kolale lokato nera ba sugi hare wa wera de wonkundi kwa ne apigba de wa onawa belbo awola ane egbo ase de boni lala ba pala ta te onera ba tinge onela we de voro kengo ukayo bwere ado dipega ke abigir belba wala ba ajaga Syria koro elo bambile de kolatana ba wara baba yo Egypt koro asoge kolatana ba wara de dupegiri de bayola ke ba nigiri Egypt koro dele ohabo
uyo ka hone ugwabi nera ba de jawla ne de ba uchoga ba ko wala tana gaga ase babwa tone ge kura narba ne ba do li choga te donga no e pio so tikta de negere donga ke atono belbo ado teba de ka ke sang ba le a chigla tadeba Siria kore ko lala wapa la tala buaka o hareta de ko sibigara de nyin o chokuro wi ne onera foa wa do gorongla we ege belbo a wa de nyini asa de breka ogbagba hareta ahabola we ba yo Egypt hare tena ka atie kore wubwa wiela ta wa wo mpobane rom tena ko stimare lemponwa we tolibor hareta de ba yo asa wo bambili chok we bropo bandia de nyin de chok kuro wi foa wa do gorongla we de tinge nera ba wola foa la ta tinge la ne we gelo ola tena ko dunga ka kuro wi dia di pegila dagel bagel saraha bade ya toperi belbola asa de ko choge wa de pagre boela pa sira kuro le negre nera ba koni foa ba foa la ne ke banola ba jime kuro wi bade tomole chiu kinkin de yu no me ba jime wale gelo nera galga jemewa ke abiri ba ko bani kerine ke de fu bani de lawe bani lata ke de pa balala lata ka ba de ko wejiri malagela kuro wi nere do nera ba chaba tama asenera ba wa wula kasinten doela gebaja bane kwane ba do liatalawa ba ku ba bini wejiri mala bane ase achi ata kuro wi la dunga po bane de leba katil wabo jaga sang wale achik ngo we baola koro wade go otiwa Siria koro le ege wade nyini de embrafo de go oti ugwa avug belbwa hali ni mine kuro wi wa kanala we ege wa no bua katil sang kuro wi atere odengene kuro wi e wa abola ngo we yola ni koro la dure kwate vuga onawa atomala ne onola ha na de nyinula kasinting wa avug belbwa adu de kake we mankura otene ngo ogwa akomelbwa we ko dure te vug wa de nyingi dikpegata ne vug onawa wala onjemela we ko suga swem ni suga ponga ne bwedega de kwa ayuga akpega boatio we ko nara bade tome vug hon ba nyingi odikpegata we ko dure te banola ba siake o ekorola de teba soborjena ba nyingi nendamantane de boni hare teba o eba kimbor abakatama Siria koro wa ba jaga la Egypt koro eba yolale asa Siria koro la kokwa aduke trogore ne latna ba soge jagreta ni stimare awara upogiribwane de ka puyo we loka to harere galganera ne kengo ni yonsu de ko bubulbo la kin de bale harere don we ba Israel hare de galata harere tanere sirwo ke Edom ni Moab harere tanera de Amon hareta no muno metiele anwa we chi upogirita adele harere la haliba Egypt hare gbagelaba wepa Egypt suga swem ni suga ponga kunkware de kondon belbwa de lebla kayo Libya ni Ethiopia harere tena de pobane ke weba no wa a chigwe lebor ne we kangle nyundu abor no ase ujumja agelu u iriko si bigera ko hona kayo de po nera ware ahabola we bang retenti de dega akana ay ukodim Mediterranean po ni bujen bela korowi dia chiga la banta ke we basewo de numboba tuli bela de chao Daniel mifirane wo jaga sang nyunju aturumi wadula la ponga lango aga sangla nyunju aturuma no mwa Michael wade dan hinera le leoba gesange e wahala sange lihare no mumpar balifini adonga tabalibwa gesangla hihare tanera ba chere ba sonado korowi tombinila e dolele nera galga ba siwa biro ir asa bani ka mpa awla jaga do ibwata banige ka wewele awla jaga do bwani si hita no mono ba ewejire male chanu kengo nyundua asa banola ba bagle nera bani wa achi ata ba wa togrela ba do kengo wewela de cha sang belbwa
ate nyundu aturumela ngombengo Daniel la tono la to de kwakwa mara onwa katel wabu ajaga san nere waro de la deba de nyin koro wi wala de jime asa we jima ware tan asa min Daniel nyingi de na bala bane bachi ni bel nwa bello oban li belgedo oban gbono ate bel pe nyundu aturumi wado la pongala de ochigeni la nundu abor de ngo de katel san biso ganyo kwa na eba eyo nyundu aturumela irinora anebua nyundua asenuge wa nwe kuro wi wa lole san bolba sontango a ebene aturu ni fa gesan nera ba tinge kuro wi ne bunyaga ba jagala de wanu buage chigo nuwa wa bula kenta munwe anumanta mborungo ndo ere wa na eba chiga katoneo ongo Daniel ka taraken de kake age wano ewa a cheke bala to de mara onwa katel wabu jaga san bala dunga kponera gaga ne ba wa togre we toga abanedo kenyubini pekti na tingo de enyubini pek nyubini pekti belbo a amuni no ka wejire mate no amuni lega sang baage otopir belbo sarha de kokun choge wa de pagre boela pala topra kagbum la frane fifre nu anare nara baso kasintengene de pakatil topra kagbum la fraturu fifraturu de anua bakala banasom ka hin Daniel hitikadi kasinteng katil wabu jaga san hese wo ke he iru de do hikimbor wabu jaga san